Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, surfet-iyi, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura n wass-akini n lǧemɛa, 9 cutamber 2022. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-awiɣ yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ladɣa akken nwulef ɣef leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked iɣenni urar n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, ladɣa kra n les résultats techniques n tilɣuɣa, ass wis tlata, llant-d tlata temliliyin ass-akini. Ad d-nawi diɣenni kra isallen sya u sya, ma tebɣam ad asen-teslem, qqimet-d yid-neɣ. Akka, ad nebdut ɣef ṛṛḥil i texdem terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ass-akini ɣer Sinigal. Sinigal anda ad turar timlilit-ines akked Casa Sport ass n lḥedd akini, s lazekka, ɣef 5 n tmeddit deg unnar umi qqaren Lat Dior Stadium. Ad d-nawi awal fell-as ɣef unnar-agi, d acu-t, d acu i d lmeɛna-s, d acu i d isem-akini Lat Dior, ad d-nawi fell-as. Muhim, tura ad d-nawi awal belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, tewweḍ ɣer Dakar. Tura akya i d-teɣli tteswirat timezwura, mačči yiwet, azal n rebɛa i d-tessufeɣ la communication n la JSK, anda i d-tesken belli wwḍen yimyuraren n la JSK bxir wa ɛla xir ɣer Dakar. Yedda yid-sen, tedda-d yiwet tteswira n Yazid Yarican, aselway n la JSK. Donc, d netta i ten-yunkadrin, d netta i yeddan ɣef uqerruy n la délégation akini n la JSK. Imyuraren, 23 yimyuraren i tewwi yid-s terbaɛt akini, la délégation akini, 23 imyuraren, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen: Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Bumeɛza, d isemgiwen n la réserve, Gemrud, Geṭṭal, Crayṭiya, Ṣalḥi, Ben Zayed, Suyad, Ṭaleḥ, Uqasi, Ḥerrag, Buxencuc, Manṣuri, Ɛlili, Buɛaliya, Sanugu, Gennina, Muwaki, Ben Saḥa, Nezla, Zerdum akked Watara. Akka tettwalim ismawen akk i yimyuraren pratiquement la JSK, les seniors, 23 yimyuraren i yeddan ɣer dihina, ɣer Dakar, anda ad turar mbeɛd deg unnar akini umi qqaren Lat Dior, i d-izgan azal n 70 ar 80 kilumitr ɣef Dakar, anda ara uraren, akka wen-id-nniɣ, ass lḥedd ɣef 5 n tmeddit. D acu-t unnar akini? Ad nawi kan akka s lɛejlan cwiya, Lat Dior akini, d isem n yiwen umjahed ameqqran n tmurt akini n Sinigal, d amjahed, c'est un résistant à la colonisation française. Donc, qqaren-as Lat Dior, d yiwen yisem n yiwen umdan dihna di Sénégal yettwassnen mliḥ. Donc, annar-akini, llan aṭas n leqdicat yettilin deg-s, mačči ḥaca ddabex uḍar. D acu kan, yesɛa azal n 15 alef imekwan yettawi deg yimferǧen, u la pelouse-ines, elle est naturelle. Donc, c'est le gazon, mačči gazon synthétique, akka am nekni dakini deg unnar umenzu n novembre. Yezga-d unnar-akini deg umkan mi qqaren Thiès, Thiès am Tizi Wezzu, nutni qqaren-as Thiès, akkagi i s-qqaren, akka wen-id-nniɣ, à 70 kilomètres à l'est de Dakar. Le climat dihina, le climat am win lǧiha n Tyaret, am win lǧiha n Saɛida, d acu, ur semmeḍ ara, ur yeḥma ara lḥal aṭas dinna, une moyenne de 25,7, 25 degrés, 25 degrés, akka s-wwiɣ, tamdint akini umi qqaren Thiès, Tizi Wezzu-nsen, ma tebɣam ad t-id-nini akkagi, Tizi Wezzu-nsen Thiès, tesɛa azal 274 alef imezdaɣ i tesɛa temdint akini. Donc, dinna i yella unnar akini, donc, tamdint akini, bien sûr, lɣaci kul yiwen amek ileḥḥu, dans le cadre d'une république, sɛan wid yettamnen akka, wid yettamnen akka, ɛla ḥsab les recherches i xedmeɣ di internet, ufiɣ-d sɛan azal n sebɛa les églises i sɛan akkagi, anda, bien sûr, ttẓallan wid yettamnen s wayakini, u sɛan diɣni, axaṭer qwan diɣni inselmen di Sénégal, sɛan 10 les grandes mosquées, hein, leǧwameɛ imeqqranen dinna di temdint akini. Donc voilà, anda ara turar la JSK, Casa Sport, ɣef 5 tmeddit, ur neẓra ma ad d-yili, ma d-yili akka en direct, ma t-id-texdem la JSK neɣ xaṭi, imi ddan ṣḥab la communication, ad yili, imi ahat zemren ad t-id-xedmen, xas neẓra belli la CAF ur tettsemmiḥ ara i wayakini. C'est interdit. La CAF, mačči am dakini ttanfen, xeddmen-d les directs, xas yettɛedday di télévision. Le droit de l'image, c'est interdit. Win ara d-ifilmin, ad d-ixdem un film neɣ kac ḥaǧa, ad t-id-isɛeddi en direct, neɣ tezmer terbaɛt n la JSK ad tettwaxeṭṭi. Ur ẓriɣ ara ma ẓran terbaɛt akini tajdiṭ la communication, normalement ẓran-t belli c'est strictement interdit pour la CAF. La CAF tesɛa takebbanit i yettuqamen, i yuɣen les droits de transmission, donc ur tettaǧǧa ara abɛaḍ ad yeffilmi. Cfiɣ-as asmi i turar dakini la JSK, akka di timlilit-nni n la CAF i d-yellan dakini, yella yiwen un commissaire du match yeddawar, yettxezzir, yettaǧǧa les photographes zemren ad ṭṭfen les photos, mais ammer ad iḥuss yiwen yettfilmi, qerriḥet tyita. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, espérons que ad d-yili télévisé quelque part, ama di Sénégal, une chaîne Sénégal, neɣ i beIN Sport, neɣ ur neẓri ara ma yella, axaṭer qwant quand même temliliyin ara d-yilin dans le cadre akini, le premier tour, la Ligue des champions africains. Donc, anta timlilit ara d-iɛeddin di tiliẓri, ur neẓri ara. Donc, voilà, ma wwiɣ-d awal ɣef Casa Sport akini, tennulfa-d ass n 14 septembre 69, donc, 3 yyam mbeɛd l'anniversaire-nsen, donc, snulfan-tt-id di temdint iwumi qqaren Ziguinchor, Ziguinchor, akka i s-qqaren. Donc, tewwi championnat ilindi, akken tewwi deg useggas n 2012. Sin iberdan i tewwi le titre de champion. Akken tewwi diɣen la Coupe du Sénégal, terbaɛt akin Casa Sport, tewwi-tt deg useggas 1979, zuǧ la Coupe du Sénégal, hein, 2011, 2021, 22. Donc, teǧhed mliḥ terbaɛt-akini, il faut pas ad s-yini yiwen ad tt-yeḥqer neɣ, c'est une équipe championne i d wara turar la JSK. Ad d-nernu kan, ad d-nernu awal gar yimyuraren yesɛan azal di terbaɛt-akini, d yiwen i tezzenz, tezzenz-it melmi kan, juillet-akini, tesɛa yiwen umyurar ifazen, tezzenz-it Lhilal Umdurman, donc n Soudan, tezzenz-it s 227 000 les euros, yesɛa 19 iseggasen di leɛmer-is, d un ailier gauche. Heureusement tezzenz-it, nekkni mada bina un bon joueur, ur t-id-temlil ara la JSK. Donc, akka wen-id-nniɣ, la coupe de la Ligue des Champions ad d-ikkin aseggas-akini 58, 58 trebbuyaɛ. 58 trebbuyaɛ ara d-yekkin, gar-asent JSK akked CRB i tmurt n Lezzayer. Ma d la Coupe de la Confédération neɣ la CAF ad d-yekkin 50 trebbuyaɛ. D ayf i wen-nniɣ 58, 58 trebbuyaɛ ara d-yekkin, d acu kan llan kra, ils sont exempts, akken qqaren, ur d-ttekkin ara le premier tour, akken le deuxième tour. Le premier tour ur d-ttekkin ara, donc ama le deuxième tour, donc ad neqsen kra trebbuyaɛ, voilà, donc ma d la Coupe de la CAF, teẓram ad d-ikki l'USMA akked la JS Saoura. Voilà, globalement, d acu l'image i bɣiɣ ad awen-tt-id-fkeɣ ɣef la Coupe de la Ligue des Champions ideg ara d-ikki la JSK. Malheureusement, truḥ la JSK mbeɛd lexsara i d-yellan di, akken teẓram, zdat l'USMA, dihina di Ddar Lbiḍa, anda, bien sûr, lexsara tis tlata di tilɣuɣa useggas-akini, tin ar yiwet ar tayeḍ, contre Chlef, contre CSC dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc truḥ la JSK ar dihina, am akkenni diminuer cwiya. Truḥ am akkenni txuṣ cwiya, txuṣ di moralement, ad truḥ, c'est un peu difficile. Donc, voilà, ǧewt-iyi kan dqiqa, ad nuɣal, ad nkemmel, xas yeɛni ad nkemmel, ad d-nini kan wara yeddun ar dihina, bien sûr, le staff technique provisoire, en attendant ad tengager la JSK asleɣmay ajdid. Donc, d wikini, Wassim Muɛalla, l'entraîneur adjoint yellan netta d amɛiwen n José Riga uqbel, akked diɣenni le préparateur physique Mohamed Refki Waslati, akked Omar Ḥamnad, d wikini i yeddan bac ad encadren tarbaɛt n la JSK. En attendant ad recruter la JSK asleɣmay, yeqwa lhedra ussan-akini ɣef Ɛemrani, akka d-tettwalim dakini, Ɛebdelqader Ɛemrani, yezmer lḥal d netta ara d-yuɣalen d asleɣmay n la JSK. Donc, ass-agi nesla-yas di la chaîne 3, di tlemmast uzal, yewwi-d awal ɣef les contacts-ines akk d la JSK. Yenna-d Ɛebdelqader Ɛemrani belli yehder effectivement d yimḍebbren n la JSK, mazal ad yemlil yid-sen ass n letnin akini, bac ad ifinalizi, imi t-isteqsa uneɣmas n la chaîne 3, yenna-yas d acu i ccerṭ i tuqmeḍ, yenna-yas lḥaqiqa bɣiɣ ad finaliziɣ tamsalt n préparateur physique, yebɣa ad d-yawi un préparateur physique i yessen, i d wi yexdem. Yenna-yas d winna, ilaq ad nehder fell-as. Yenna-yas amek, est-ce que c'est une condition? Yenna-yas c'est important pour moi. D awal i utilisé. Donc ma iruḥ Dda Ɛemrani ad d-yawi yid-s un préparateur physique, lmeɛna-s win yellan obligé ad s-tserreḥ la JSK. Tura diɣen mi ara s-tserreḥ d aɣbel, axaṭer yesɛa ula d netta leɛqed. Donc leɛqed-nni ilaq ad s-txellṣeḍ. Akka tura akkagi, les entraîneurs, ad d-truḥeḍ ad d-recrutiḍ un entraîneur, ad k-id-yawi tout un staff yid-s, ayen ttkellifen aṭas, c'est un vrai problème. Imi yesteqsa uneɣmas n la chaîne 3, yenna-yas d acu twalaḍ di terbaɛt n la JSK, yenna-yas aɣbel-nsen deg uqerruy i yella, c'est mental, akka i t-id-yenna. Yenna-yas tura il faut travailler dans ce cadre bac akkenni imahat la JSK ad d-fiqen yimyurar-ines. Yenna-yas walaɣ leqdic-nsen, amek i tturaren, walaɣ les dernières rencontres, c'est akked tagi n l'USMA. Yenna-yas sɛan, yeɛni ɛeǧben-as yimyuraren, meɛna yenna-yas c'est le mental i d aɣbel n la JSK. Di tama-s Yazid Yarican, steqsan-t, nwala une vidéo teffeɣ-d, on n'a pas identifié lḥaqiqa anwa i tt-id-ixedmen, wi t-isteqsan, ur neẓri anta tiliẓri i t-isteqsan, neɣ kan akka sur Facebook. Yenna-d, effectivement, nexdem une réunion, conseil de direction n la JSK, yexdem yiwen unejmuɛ, yenna-d ur nesɛi ara lweqt bac ad d-nawi asleɣmay aberrani, yenna-d ɣef wayakini, bien sûr, ad nehder d Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, bac ad yeqqim, bac ad t-id-awin ɣer la JSK. Yenna-d ad nemlil, akka d-yenna Ɛebdelqader Ɛemrani, yenna-d ad nemlil yid-s ass n letnin, une réunion lundi, imi ara d-uɣalen di Sénégal, xaṭer ula d, nniɣ-awen-id, yerza ula d Yazid Yarican yerza ɣer Sénégal, tban-d la photo imi wwḍen akkagi tura ɣer Dakar. Donc, ayma yeqqel-d ass n letnin, bac akkenni ad uqmen, bac ad hedren, ad finalizin ma yella Ɛemrani ad yexdem neɣ xaṭi di la JSK. Ad d-fkeɣ kan un petit parcours n Ɛebdelqader Ɛemrani. Tamezwarut ilul i 3 yennayer 1956, leɛmer-is donc 66 iseggasen di leɛmer-is. Tarbaɛt taneggarut i yeqdec, yeqdec di Lmuludya n Wehran, anda d-yettaxer, yebda ixeddem yid-s i 11 furar 2022. Alors, melmi akkenni, donc, aql-aɣ i septembre, yettaxer-d, xaṭer iwala lḥala ur s-teɛǧib ara di Lmuludya n Wehran. Uqbel Lmuludya n Wehran, yexdem di Lwidad n Tlemsan azal n 4 cchur. Uqbel Lwidad n Tlemsan, yexdem diɣenni di Lmuludya n Lezzayer, ur iɛeṭṭel ara ula di Lmuludya n Lezzayer, akken diɣenni yexdem i CSC, anda iɛeṭṭel kra, yeqqim waḥed n 6 cchur dinna. Aṭas n trebbuyaɛ i d wi yexdem Ɛebdelqader Ɛemrani, i d-tettwalim akka dakini. Donc, voilà, d netta i izemren ad yuɣal d asleɣmay n la JSK, gar kra n wussan ad d-iffeɣ ass n letnayen, imahat ad tefru la JSK yid-s bac ad yeqqim à la tête n la JSK. Umbeɛd la JSK aṭas leḥwayeǧ i tt-yettrajun, ladɣa ayen yeɛnan tilɣuɣa. Tilɣuɣa, ass-akini llant-d tlata temliliyin. Mbeɛd akken teẓram timlilit i d-yellan gar la JSK akked l'USMA, i terbeḥ l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Muludya n Wehran. Ass-akini llant-d tlata temliliyin, Magra deg tesɛa aɣbel, y a un problème, y a un problème, ɛni la connexion truḥ niqal. Voilà. Niqal truḥ la connexion, atan teqqel-d, tant mieux, imi d-teqqel la connexion. Voilà, niqal truḥ la connexion, ur ẓriɣ ara ar wanda d-ssawḍeɣ, bac truḥ la connexion, tuɣal-d normalement, tuɣal-d la connexion. Voilà, walaɣ yekcem-d Seklawi, yekcem-d Belqasem, lɛeslama-nwen, wid akk i d-ikecmen. Donc, voilà, ẓriɣ ara acu ɣef i truḥ la connexion. Ma qqlen-aɣ-id diɣen iɣeblan n zik. Nniɣ-awen-id ad d-uɣaleɣ kan, ad d-uɣaleɣ ad d-smektiɣ belli, bien sûr, la JSK texṣer contre l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, Lmulud, CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, tagi la troisième journée de Ligue 1. Ass-akini, Magra texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Larebɛa texdem match nul nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Nniɣ-awen ula d Lmuludya n Lezzayer niqal xedmen un bon recrutement. Ttgallan belli championnat ad t-awin akken nettgalla ula d nekkni ad tawi la JSK. Mais gar l'image, la volonté, et cetera, yewweḍ-d ṣṣeḥ. Mi d-yewweḍ ṣṣeḥ, akken s-nniɣ, mi d-yewweḍ wass-nni, nettraǧu s tuffra. Donc, Lbeyyeḍ i irebḥen, mazal ur d-confirmiɣ ara mliḥ le résultat-yakini. Terbeḥ Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lbeyyeḍ, sin yiswiyen, dɣa yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Xencla. Imi texṣer Xencla, atan tuɣal-d la JSK ɣer umkan wis 14, malheureusement, i leɛmer i d-teḍra akkagi, tuɣal-d ɣer umkan wis 15, surfet-iyi, ma d, donc tuɣal-d ɣer umkan wis 15, Xencla tuɣal ɣer umkan wis 16, c'est déjà ça de gagné. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Bien sûr, azekka ad d-ilint tlata temliliyin nniḍen. Ad d-tili tin CSC akked Celɣem Lɛid, umbeɛd Cclef akked Paradou, l'US Biskra akked la JS Saoura. Voilà d acu la journée, la troisième journée, d acu i d-yellan. Iḍelli ad d-smektiɣ kan ayakini belli la commission de discipline tennejmaɛ, anda Suyad Badreddin txeṭṭa-t s yiwet temlilit, donc un match de suspension ferme akked 30 000 idinaren n lexṭiya, ad tt-ifek, yernu capitaine d'équipe, pour contestation de décision. Voilà d acu i d-yeffɣen ayen yeɛnan la JSK, tiyiḍ, bien sûr, newwi-tent-id. De toute façon, rzut-d ɣer la page-nneɣ, la page i yettabaɛen akkagi la vidéo yakini, tzemrem ad d-tkecmem ɣur-s, ad twalim, ad teddirulim, ad twalim, ad d-tafem akk toutes les informations écrites, ttwaketbent. Donc, ma tebɣam ad tuqmem, ad tvirifyim leḥwayeǧ, amek, d acu n lexbarat akk i d-newwi, ad ten-id-tafem, bien sûr, s ṣṣut akkagi, ayen i wen-id-newwi. En même temps, tzemrem ad twalim le texte d'accompagnement yetteddun d la vidéo yakini, ad twalim, amek i s-qqaren, ad twalim akk lexbarat i d-newwi écrites, voilà, tzemrem ad tent-tpartajim, bien sûr, y a aucun problème. Tella yiwet lḥaǧa diɣenni, depuis un certain temps, ur ẓriɣ ara est-ce que le YouTube walan un peu d'intérêt di leqdic i nxeddem, imi t-walan akkagi, imi ara tkecmem la vidéo-nneɣ, généralement, ad twalim sɛeddayen-d des annonces commerciales nsen. Donc, voilà, tzemrem bien sûr ad tent-tzappim, akken tzemrem ad tent-teǧǧem arma fuken, xas yeɛni ttɛeṭṭilent cwiya, donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-uqmeɣ? Balak ad d-fakeɣ kan, ass-akini walaɣ le site internet la Ligue de football professionnel, ffɣen-d yismawen n yimyuraren i tengagé la JSK officiellement. Donc, ffɣen-d les seniors 27 yismawen, l'équipe réserve 25 yismawen. Tzemrem ad terzum ɣer la page officielle la Ligue de football professionnel, ad tafem ismawen-nsen merra. Donc, dinna i tzemrem ad tverifyim, ad teẓrem anwa i d imyuraren i tengagé la JSK, anwa ur tengagé ara. Voilà, ad d-fakeɣ kan, d ussan-akini, bien sûr, aṭas n wid yettneqqilen, qwant tmeɣriwin, tettili-d la circulation deg wass n lǧemɛa, teqwa la circulation dakini ɣur-neɣ i Tizi Wezzu, llan wid yettɣawalen cwiya, ttḥawalen cwiya di l'accélérateur, umbeɛd ḍerrun-d ibaxixen, akka am ubaxix i d-iḍran tameddit-akini ɣef lewhi n 3 ɣir rbeɛ di la rocade sud n Tizi Wezzu, la route nationale 12, bien sûr, i d-yettawin i Lezzayer, ruḥ akken i tettawi ar tama-ina, ɣer Bgayet, la route nationale 12, d yiwet tkerrust i iḥnucgen neɣ i ixedmen un dérapage. Umbeɛd, yettwablisi yiwen bnadem i d-yeddan deg-s, donc évacué-t à l'hôpital. D lɛali tikli s leɛqel, akken s-yenna winna, yiwen yedda-d d mmi-s, iwala mmi-s yetteksilira mliḥ s tkerrust, takerrust d tajdiṭ, teɛjeb-as i mmi-s-nni, c'est un jeune, dɣa yetteksilira bezzaf, iwala ixeddem la vitesse, dɣa yenna-yas a mmi, yenna-yas ruḥ s leɛqel, ruḥ s leɛqel, akken ad naweḍ zik, axaṭer baba-s-nni ijerreb, ma truḥeḍ s leɛqel ad tawḍeḍ zik, lmeɛna-s ur txeddmeḍ ara aɣbel deg ubrid, ur txeddmeḍ ara l'accident, ur tettqelliqeḍ ara iman-ik, ad tawḍeḍ zik. Mais ma yella tḥareḍ akkenni, yezmer lḥal ad txedmeḍ un accident, imi ara txedmeḍ un accident xas matériel, ad tɛeḍleḍ deg ubrid, ad teqqimeḍ difficilement bac ad tawḍeḍ ɣer wanda tettedduḍ. Donc, voilà, ruḥ a mmi s leɛqel akken ad tawḍeḍ zik, akken ad naweḍ zik, akka i s-yenna. Voilà, tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, win yebɣan ad d-yessiwel s ttawil n Viber, asawaḍ ɣur-wen. Wi yebɣan ad d-yessiwel s ttawil n Viber, ur ttɛeṭṭilet ara kan, axaṭer ur ḥemmleɣ ara ad ttṛajuɣ kan akka. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef wayakini, ɣef wayen i d-yettilin, bien sûr. Voilà. Voilà, surfet-iyi. Asawaḍ ɣur-wen. Ussan akini tteffɣent-d kra n ttṣawer yessefraḥen di internet i d-ittawin ɣef lebni n unnar ajdid n Buxalfa, annar n 50000 imekwan, akken teẓram, donc un stade de 50000 places, bennun deg-s di tama n Buxalfa, gar-asen akka am tteswira-yakini i d-tettwalim ɣer deffir-i, donc yettbin-d am akkenni yella leqdic, tella lxedma, ttavansin deg-s, même le terrain i gar ad tturaren imyuraren, nwala-d kra n ttṣawer anda xeddmen deg-s bac ad avansin, ad t-id-heggin, d lɛali, ɛla kulli ḥal, d lɛali mačči kan i la JSK, d lɛali-tt même i tmurt-nneɣ, dans le cas ad texdem une compétition africaine neɣ internationale, donc ilaq ad ɛecnen deg-s, axaṭer qrib ad ifak, 85% yessaweḍ, ɛla ḥsab le taux i d-ssufɣen acḥal-agi, tura ma ad yewweḍ 90, mazal-d 10%, d lɛali, amer ad ɛejlen deg-s, ad t-faken. Donc voilà, d annar n Buxalfa, akka tettwalim dakini, bdan ttqaɛiden les alentours, même daxel, nwala belli xeddmen-t unnar akini, ttavansin deg-s. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini, d ayen yessefraḥen. Voilà, ttwaliɣ Ḥakim di le Top Chat isellem-d fell-aneɣ, wid i d-ikecmen di le Top Chat, d lɛali mi ara d-tawim awal dihna. Yeɛla Seqlawi, lɛeslama-nwen, Refat Belqasem, lɛeslama-nwen merra. Voilà. Donc d acu ara d-nini kan ass-akini, le plus important, c'est que attan akkagi tura la JSK ttheggi imahat ad d-recruti, akka tettwalim Ɛebdelqader Ɛemrani, donc les principales informations n wass-akini, Ɛebdelqader Ɛemrani, yezmer lḥal d netta ara yuɣalen d asleɣmay n la JSK. Kullec ad d-ibin ass n letniyen amek ara tessefru yid-s tnemhalt n la JSK, la direction n la JSK. Donc il faut s'attendre akkenni. Lexbar wis sin, bien sûr, i d-newwi d akken tarbaɛt n la JSK tewweḍ ɣer Dakar, lḥemdullah, ad ten-ssawḍen bxir wa ɛla xir. Ncallah ad uɣalen bxir wa ɛla xir avec un bon résultat, pourquoi pas. Voilà, d tigi les principales informations, nqeddem-awen-id à peu près d acu yellan, la CAF, dɣa tarbaɛt akini n Casa Sport, nniɣ-awen Casa Sport tennulfa-d deg useggas n 69, 1969, donc tetturar deg unnar umi qqaren Lat Dior. Lat Dior akini d yiwen umjahed ameqqran n Sénégal. Fkan-as isem-is i unnar akini, Lat Dior Stadium, i d-izgan i temdint n Thiès, Thiès am Tizi Uzzu. Voilà, Tizi Uzzu-nsen, akken wen-t-id-nniɣ. Donc voilà, annar akini yesɛa une pelouse naturelle, yettawi 15000 les places. Bien sûr, le président, ttuɣ wakini wen-t-id-nniɣ ara, ma le président n terbaɛt akini Casa Sport, qqaren-as Mélamine Tamba. Walaɣ di la page Facebook-nsen, yenna-d Mass Mélamine Tamba, yenna-d: notre credo est de gagner la double confrontation sur la pelouse et dans les gradins. Dihna di Sénégal, les gradins-nsen, axaṭer ulac wi iruḥen ar dihna, ma d sur la pelouse, dinna tezmer la JSK ad ten-teɣder avec un but neɣ deux, ad d-tuɣal, voilà, ad tɛeddi le deuxième tour. Donc Thiès akini tezga-d tebɛed cwiya ɣef la capitale Dakar, tebɛed s wazal n 70 ikilumitren. Donc Akka am nekni, Tizi Uzzu tebɛed un peu plus, nekni par rapport à Lezzayer, 110 kilomètres, donc nutni 70 kilomètres ɣef Dakar. La population tesɛa 274 alef imezdaɣ i tesɛa temdint-akini n Thiès, Thiès-akini, ur ẓriɣ comment on l'appelle, amek i t-qqaren nutni, qqaren-as Thiès. Voilà, c'est une ville cosmopolite, akken qqaren s trumit. Voilà, walaɣ dihin yekteb-aɣ-id Nasser, yenna-d: expliquez-nous l'expérience de cette équipe dans la compétition africaine. Ur zmireɣ ara ad k-id-iniɣ tura, yecba-d Rebbi i tikkelt tamezwarut i d-yekka, neɣ ur ẓriɣ ara. Bien sûr, ad d-uɣaleɣ ɣur-s di temlilit i d-iteddun, meɛna azekka n wass n ssebt ad syiɣ ad d-awiɣ asali ilaqen ɣef ma tekka-d kra n wass di la compétition africaine, ma yella kra i d-terbeḥ neɣ xaṭi. D acu diɣen i ttwaliɣ, Yeɛla Seklawi, yenna-d: Dda Muḥend, est-ce que le match sera télévisé? Jusqu'à présent, wellah ma ẓriɣ ma si sera télévisé neɣ xaṭi. De toute façon, nniɣ-awen-id, nniɣ-t-id zgelli, nniɣ-t-id, ur tettsemmiḥ ara la CAF bac ad txedmeḍ en direct. Ama ad ṭṭfen abɛaḍ ad yexdem en direct, tarbaɛt-ines, ama d la JSK, ama d Casa Sport, ad txelleṣ leɣrama taqerḥant, taqerḥant, vraiment qerḥant akken qqaren. Donc, même le live, ma t-id-xedmen la JSK, ur ẓriɣ ara ma zemren ad t-id-xedmen, amek ara t-id-xedmen, ma s tuffra neɣ amek, ur ẓriɣ ara, je peux rien vous dire. De toute façon, ad netbeɛ, ma yella kra, mi ara d-yaweḍ wass-nni, ɣef 5 n tmeddit, donc ad nwali d acu ara d-yilin. Ma yella nwala yella umkan anda ara d-tɛeddi temlilit-agi di tiliẓri, di tilivizyu, ad wen-t-id-nini, bien sûr. Sya ar azekka ad d-ibin kullec. Sya ar azekka tameddit, imahat ad d-ibin akk les détails. Tura, c'est le départ, atna wwḍen ar dihina ɣer Dakar, wwḍen s ttawil n yiwet n tmesrifegt n Air Algérie. Donc, lḥemdullah, atan kullec ssalamat, c'est l'essentiel. En attendant, tura le match ad ibin amek ara d-yili, amek ara iɛeddi. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Voilà, d ay zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Azekka, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, xas ur d-nuqil ara, ma yella kra, même deg yiḍ akini, azekka tzemrem ad d-tafem une vidéo, ad d-xedmeɣ fell-as un mot akka, s'il y a quelque chose de nouveau. Nekni, bien sûr, on est là pour informer, nettabaɛ d acu i d-iḍerrun sya u sya, nesdukkul-iten-id, nettawi-ten-id. Tenniḍ, Mass Yeɛla Seklawi, thedreḍ-iyi-d dihina di le Top Chat, tenniḍ-d qui va arbitrer ce match, a Dda Muḥend. Wala, j'ai pas le renseignement exact. Nniɣ-awen, sya ar azekka, kullec ad d-ibin. Lḥaqiqa, la page Facebook n la JSK, ar tura, armi d ṣṣbeḥ-akini, waqila, i d-yeffeɣ belli ad uraren deg unnar-akini n Thiès. Wama niqal ur d-nnin ara même pas anda, neɣ l'horaire, neɣ le jour. Acḥal ayakini, tura yeffeɣ-d belli ad uraren ɣef 5 n tmeddit, donc ass n lḥedd akini zdat-neɣ. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ kan ihi, ttṛajuɣ ma yella wara d-issiwlen, ulac wi d-issawlen, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber, c'est mieux. Ma tessawlem-d, ma tebɣam ad d-tinim awal, mulac, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, u tanemmirt i wid i ɣ-d-yettabaɛen, yettwalin mbeɛd les vidéos-nneɣ, Xaṭer mbeɛd le direct yettuɣal c'est une simple vidéo. Donc, tanemmirt-nwen i wid qui sont fidèles yid-neɣ, d kunwi qui nous ont, d kunwi i ɣ-yettaken afud bac ad nkemmel. Imi ara nwali tettɣimam-d yid-neɣ, tettabaɛem-d isallen i d-nettawi. Voilà, ad rjuɣ ciṭuḥ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, 2 ddqayeq neɣ ma yella wi bɣan ad d-issiwel, mulac ad neḥbes tadwilt. Tanemmirt. Allô. Allô, tessawalem neɣ mazal? Ah, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ? Amek? Nniɣ-ak asawaḍ ɣur-k, anwa kečči déjà? D Ceɛban waqila i d-issawlen zgelli, yak? D Ceɛban si Wehran, anɛam, ih. Ceɛban i Wehran, lɛeslama-k a Ceɛban, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, labas. Alḥemdulillah. Moi, je connais la JSK les années d'or. Ah oui, hein? Oui. Acḥal i leɛmer-ik? 72 ans. Allah ibarek, Allah ibarek. Nekcem nekk d Lqudi asmi xedmeɣ l'opération de l'appendicite. Twalaḍ? Di l'hôpital n Tizi Wezzu, mi yella comme joueur numéro 8. Twalaḍ? Ama 10. Eh oui. Temlaleḍ-t-id. Koufi, les anciens. Eh. Mais بصح tura Ɛemrani, atan ak qqaren ad d-awin Ɛemrani. Ɛemrani, c'est un très bon entraîneur. Oui, hein, tessneḍ. C'est, bien sûr, si Tlemsan, d aqcic lɛali, d argaz lɛali, insan ṣafi, ṣafi, hein. Ah oui, hein. Il est honnête. Eh ben, c'est bien, d lɛali. Ma iḥebbx le bricolage. Twalaḍ, hada ma Ur iḥmil ara le bricolage, ur iḥmil ara wa iḍebbren fell-as. Win ara iḍebbren fell-as, ad s-yini, ihi, la semaine prochaine, di leɛnaya-nwen, bqa ɛla xir, ruḥna, ruḥna. Oui, oui, d lɛali. Lakin ajewwar-agi ur yi-yeɛǧib ara, ur t-yeɛǧib ara. Eh ben, c'est très bien. Iḥemmel la discipline. Oui. Maca ad yekker n'importe qui, l'administration, teslab wahi, kkes wahi. Neɛya deg yimḍebbren. Ah oui, hein? Ad ǧǧen argaz ad yexdem. Ncallah, ncallah ad yexdem, ad yexdem un bon travail, pourquoi pas. Ya, tura ma ǧǧan-t ad yexdem. Oui. Wallah, ad taweḍ anga i tella zik, ad tuɣal. Ah oui, hein? Oui, il a fait le passé au CS Constantine, mon frère. D ṣṣeḥ, dinna iɛeṭṭel cwiya. Iɛeṭṭel dinna. Tfehmeḍ neɣ ala? Eh, oui, oui. Eh. Dagi di l'UMCO imi yeqwa ttexliṭ dinna, netta kra i yella uxelleṭ d lǧelleṭ, bqa ɛla xir weḥna mcina. L'équipe très sérieux. Il est strict, hein? Voilà. Oui. C'est un type, di Tlemsan, daɣen iruḥ ad yenṭrini Tlemsan. Iwala le va-et-vient dinna, salam alaikum. Ur yezmir ara ad yeṣber ma ulac la discipline. Ur iḥmil wa iḍebbren fell-as, il fait son travail, il est strict dans son travail, Oui. Il est très sérieux, il est discipliné, iḥemmel la discipline. Oui. Voilà. Amek ncallah ad iwefeq Rebbi. Ncallah. Win a xuya, ma s ubrid n Rebbi llan, la JSK d tayet-nsen. Meqqret fell-asen akken ma llan. Akken ma llan. D ṣṣeḥ. Oui, oui. Akken ma llan, si le président-nsen, akken ma llan meqqret fell-asen. Oui. Voilà. Ilaq ad xedmen. Ala wa, nettmenna di Rebbi, ncallah, ad d-tawi nnaǧaḥ seg winnat-agi si Sénégal-agi. Ncallah. Ad yesɛu Rebbi lhem, ncallah, d ayen aqal. Mulac a xuya, ad refden ṣṣwaleḥ-nsen, a xuya, ad ǧǧen JSK tranquille. Ad tt-teṭṭef Ṣayeb Musa, ad tessiweḍ ɣer lmuḥal. Absolument, absolument, d ṣṣeḥ. Voilà. Yiwen ma yezmer kra d lɛali, mulac axir ad yejbed iman-is, ad yejbed. Voilà, xuya, ṭṭfeɣ di tezdeg. Oui. Ṭṭfeɣ si tewwurt kan, mliḥ, ṭṭfeɣ si cqiq n tewwurt. Oui, oui, oui. Fehmeɣ, voilà, fehmeɣ. Ad yehdu Rebbi lɛibad-is. Ba, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ceɛban imi d-tessawleḍ. Aya, ǧǧiɣ lehna. Ruḥ d wayeḍ. Nekkni la JSK, wellah ma teɣli. Wellah ur d-ittruḥu. Winna yebɣan ad tt-yečč, ad tečč aqerru-s, ad iruḥ. Ncallah, ncallah ad teqqim daymen. Ɛla xir a gma. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Aya, slama, slama. Tanemmirt i Ceɛban, donc, i d-isawlen di Wehran. Voilà, yenna-d son point de vue. Tamezwarut, yenna-yaɣ-id awal lɛali ɣef Ɛemrani, akka s id-teslam. Yenna-d d argaz lɛali, d argaz honnête, ixeddmen lxedma lɛali, ma ǧǧan-t ad yexdem, yezmer ad yessali la JSK, ad tt-id-yerr akka am zik. Ma ur t-ǧǧan ara, ur iqebbel ara netta ad yerfed lvista-ines, ad iruḥ, ad sen-yini bqaw ɛla xir. Voilà, c'est akka, llan wiyaḍ qebblen, umbeɛd ad xeṣren, c'est malheureux, voilà, kul yiwen ilaq ad yexdem leqdic-is en toute responsabilité. Voilà, ihi, d acu, s-iniɣ tanemmirt i Ceɛban imi d-yessawel. Ur ttɛeṭṭilet ara, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-i daki yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-i daki yid-wen. Ttwaliɣ dinna, azul a Dda Muḥend Saɛid, ttmenniɣ kan ad terbeḥ la JSK contre Casa Sport. Ula d nekkni d ayen i nettmenni akkit a Muḥend Ṭeyyeb. Bien sûr, d ayen i nettqellib ula d nekkni, nettqellib ula d nekkni la JSK ad tuqem, ad terbeḥ, ad d-tuɣal avec un bon résultat. D ayen ara s-yassurin ad tuqem, ad tkalifi, bien sûr, i temlilit i d-itteddun. Neɣ le deuxième tour, umbeɛd la phase des poules i s-qqaren, neɣ des groupes, anda dinna ilaq ad tessiweḍ ar dinna, bac akkenni tezmer ad d-terbeḥ kra n yedrimen, yes ara tqabel, yes ara tqabel, bien sûr, ar zdat, imi tesɛa aɣbel n yedrimen. Dɣa, ad d-iniɣ kan awal belli à partir useggas i d-iteddun, la saison i d-iteddun, la CAF tettheggi ad d-tessali, amek i s-qqaren, une super ligue africaine. Une super ligue africaine, atan akka ciṭuḥ ad yeqwu fell-as ṭṭrad. Acuɣef? Axaṭer aṭas n yedrimen ara d-ikecmen s la super ligue-akini, anda d-xeyyren tirebbuyaɛ timeqqranin n Tefriqt ad ttlɛabent di la super ligue-akini. Donc la JSK d lweqt, c'est le moment ou jamais bac ad d-tbeggen terbaɛt belli tezmer ad ttekki la ligue, i la super ligue-akini africaine. Normalement, imi ara xeṣren les titres-ines, tesɛa isem. Tura, sur le terrain, ilaq ad tt-id-tbeggen i championnat-akini, xas texṣer tlata temliliyin, tezmer ad d-tuɣal u ad tɛeddi, u tezmer imahat ad tawi championnat, mazal 27 temliliyin. Faut pas oublier, c'est un championnat à 30 rencontres. Sebɛa, u tura uraren tlata, donc mazal 26 temliliyin, 26 temliliyin akken i tezmer ad d-tuɣal u ad terbeḥ. Wala Massi Ɛli yenna-d terwi tebberwi, terwi tebberwi, xaṭi. Bon, c'est vrai, c'est décevant, le démarrage, le début akini n la JSK, c'est décevant, mais ça arrive. Atan ula d Lmuludya teḥṣel, ur tessaweḍ ara ad terbeḥ ula d timlilit. C'est un vrai problème, lweqt ideg investin beaucoup d'argent, ɛawden la direction, ɛawden aṭas n leḥwayeǧ, mais mazal elle n'arrive pas ad d-tbeggen d acu i tezmer terbaɛt akini n Lmuludya n Lezzayer, teḍra-yas akka akken s-teḍra i la JSK. Voilà d acu i s ara nfak. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.